Painel do Políptico de São Vicente, Travesseiros e Queijadas de Sintra, Cozido à Portuguesa, Santos Populares São Pedro de Sintra, Padrão dos Descobrimentos, Os Lusíadas, Palácio da Vila, A Mensagem de Fernando Pessoa, Parque Nacional de Sintra, com o Palácio da Pena, Quim Barreiros, Os Trajes de Mirandela, e Mosteiro dos Jerónimos. One of our traditional local dances is Cadenesca. Natural heritage is the Danube Delta. Our traditional food is fish soup. And one of the luxury monuments is Avramide House. Cappelletti. Grand Hotel. Domus del Chirurgo. Porta Montanara. Piadina Romagnola. Ponte di Tiberio. Valle del Marecchia. Teatro Galli. The Cavian dialect. Šorlice and lamb goulash. Church of St. Lucia. Baška tablet. Kirk's Cathedral. Folklore, Dance and Clothes Kirk. The Atlas of John David Kuller. Landscape Obzova. Sopile, ancient wind instrument. Triton mosaic in Kirk.